asamoliete Njenamos Nyaribo omugabana Onyamira County. Unanakwa nakare abantu ba EACC mbacha account bono mambia naende mbaenda nyomba cyane bakora umusako yo bayagokora ntwango manyengi bakoriye kyagara for the last 2 months babeire kire week bakoboriye for amasakara aya batagete naende ntwana kamoja koba kende kiri baboriri bono unabacha one of the issues headquarter ye ya etu ya contract indaraba none gabana ndimbo ati any hand in tendering headquarter timu ati any hand in any payment to this building. A building ya etu mo contract ora akanirwe na ndo monta wakanwa oyetera ne certificate ya rule committee eri osupervise obwagaji igona payments chigo korwa o chigo depends on the certificate asego ikera bono iga ekiaro monto yobero mosembe otutade kontenenia contract itu amoire woni yo moerio otenenitore tutangase to monto mwao lakini kulingana isa tu chirure ne chinjini cheito wesanji ochi akanirwe in excess yega seria korirwe igobono egentongo sababa na inchwa minto wesanji yo chiasirire enyomba nete neine twakaniranga 200 million asejiwe chitigarete na ochigo kore nyombe hiyo nande egento kiagerete kanyorwa ndire president Uhuru Kenyatta ajete agato promise ato 200 million to kore nyombe hiyo ekaire chintunde myaka ebere to kubwati Nairobi ntwara kora message iye kagera naende mwakondo eta tukabeke contract tukabeke budget agato abeke budget ye nyombe hiyo umo contractor akabomora yeu lakini kiagarire to original requirement of the law toja otenia contract itu kangase umuntu mwa abwateroro igobeza teyo yasirire naende nyaribo muno mugabana darenge involved in procurement dana ko involved in payment igo whatever you yasirire teko banobo kena igo ikebe siasa ikiagara one of us kunyamira obere gako ndongo sai ni aripu etabu kiabagani igona otokorusie proof yo koro kuno mondo yo akoendo wange twice a month kugwatia Nyamira ngiyakora mutarabu atabantu ekebono gyasare timina naigwa ekyagara abantu abacha babwate order ya arrest babwate order yo search muna twachi de bondo yana matyangina baka bagusi munanyi wete na ikyaga jeti abantu gete kwota gita eyoko gechiwa tejerwa pangete konyemba pangete lakini bakora wonte bingira nese mediende misi intori koirana yoto faina motwe ngai bandi yangete ne sachi babwata babwata arrest warrant na bwate gaziana kora mbate tenango chabare ekera mnagocha ngote yaba nanjitobe yamo ekera tokorwani we ekabireye mumanye matyanyo kora tokorwani bese ndete yesite no ana ya Nyamira ekyara abantu bago cheke na audita bato ri report chingia nyembesa kirende sirite ase nyombe ye kwota bakoboria na rengo kera ko procured na rengo akarachiwe sechinge cyakanetu nando wakana muna nabatebe owo wakana koringana nesa activity rule na engineers abo bwate committee projects